Þetta er Seljalandsfoss og ég sé hérna hann er 60 metra hár en það skiptir nú kannski ekki alveg öllu máli en fossinn er mjög aðgengilegur og það er hægt að labba á bakviða sem er alltaf gaman. Og vitur kona sagði einu sinni að standi maður á bakvið foss og óski sér þá rætist óskin. Láttu óskina rætast og upplifðu Meira Ísland á stærsta 3G neti landsins. Meira Ísland með símanum.